Ay, Mama Isong, hay, tulungan niyo ako mon. Balbalag yung mga problema, kagay. Antikon mo? Problema? Sige, ibagam. Anuan to'y nisimbawa kat sikaat. Iter ko. Sakit-sakit sa pagaw ko maong, Mama Isong. Nasaan ko lang ko? Akibate! Kaya ganti gawin ko kasi nagugurdulay ulok. Antikon mo? Akibatik? Akibatik labat manaya? Niya, alam niya 20 pesos. Ta, lugan ka tricycle. Tampan, naabutan mo nira. Taki, batik labat manaya. Agay layan bilay, draman mangiter naliket, gayagag gunigun, tan pakasulay, aralag bilay. Draman inaon utputeg, yan nagagawad kwan bilay. Say pangidraman na saray nanduruman, istoryay probleman, ipapawit na saray tumarengel. Tanjad kaunuran at inday simbawa nen Mama Isong, jad programa tayon. Agay layan bilay tan saray simbawa nun Mama Isong. Sayang drama at ipapangarod si katayo na inasin Pangasinan Drama Production. Agay layan bilay. Maabig, masantos siya oras lalangulan si katayon amin. Laot laad saray pinablitayon dumarengel diyan social media. Wadya lalamet si Mama Isong, tapian mangibasa na sakay sulat ya istorya'y bilaya impawit na sakay dumarengel. Kanyan sirin, iimbitaan mi kayo langulan, undengel, tapian, pakalaan nyo naligliwatan aralad bilay. Balit ang tistuntan pinablimiran dumurengel at wajaniraya, initerdaya, indiro da si katayon na palulugayan da, saray pinablitayuran dumurengel, yan pasabida, tapian basan tayo, susaray kangaranan da. Wajala sirin ya lugayan ko susarayay palulugayan da manuna lawas di tanad barangay Sapang Bayambang Pangasinan. Wajya si Kapitan Manuel Iapa Cruz tan si Kagawad Rizalde Dalupe tanun tantumet palulugayan da si Karadikiara Ordonya Alvin Arjan Anthony, Joseph, tana kumusta kila namin di tanad barangay sa pang Bayambang Pangasinan at mabigjulan pandengel. Bueno sirin at ating tanagagimira, wadya susulat ti apilitayon ibasa tan inday bilay jad pa na maglay na drama. Wadya la sirin yabasan ko susulat yan ang lapu at balay na basista. Impawit na dumurengel tayon, papaiyamutad ngaran, iya Domingo. Unya so ibabagay, sulat nun Domingo. Akapan sulat akad sa isi kayo, Mama Isong, talapod, wala met sulabay kon idunget, iya problema, iya kumun na indan yoak, na balibalin simbawa, tapian, makapanunutak na pamaungan na say panamalay mi iya sa nasawa. Tawadya sugapuan na sayan problemak. Agay layan bilay Mama Isong. Talapod unya suing kagawa na panamalay mi. Ay, kabusan laman na ay. Ano 5:30 la? Bangonak ba na? Kampan na tersabak lang mo tad opisina. Ako lang. Bawang ka na, ta ilutonok na balonan mi may anak mo, yung loob mo.
Ani, sumpal kon maganura may paperwork sinawit ko niya dabong ta papaisambot da. Anto? Si kalay man luto. Waka ako ugi pa eh. Bulat sulaman ko. O kuligalan man prepara ibalo ninyo. Hindi malatan ako lang. Siya ni panglutoon mo. Ang tamat niya, walay susumpalan ko. Sige mo kari eh. Ako na pambansag. Ang pastukan to ak may hidmi no kuya ni Iternani. Maupapat ka Domingo. Bagaglansikan man tumagak ni ko ang kwa mo. Si mong pawi ka na dyan kwarto. Tais turbo kayo gip ko. Laka na. Hindi mo layak ko lang ko eh. Naglabat na pinawiran. Nung takalabat inaro. Awi. Panin salat takala. Ay. Ay mong. Bangunan ko pala may anak ni. Insanak laman luto. Ne, kulaw. Kauli ka lang dyan mo nga. Dan naani no pandem. Maluto kay ipangan niya marakap. Tapian naikalmot niya da isa subanal ko. Ay, ne. Antamlatan, ha? Sweldo na ane. Sumpa iya masakbaya. At talusan mo, Domingo. Ang gaputay samar-samar, napag susto, tanang gapuy bawas tutay sweldo. At talusan mo, Atan sa kaibigan mo. Nantam lang sweldo. Balad na. Maglabat ang ganapan sirbiat. Suslaya. Mairap talaga yung makaasawa na mas ugawan sila. Ag kayo makapantalusan. Anto. Walay babagam? Ay, Domingo Ara may bilin ko. Tano ande. Ikaputanta ka. No agkaon sampet ya masakbay. Pare. Itan okay. lay Domingo. Atrasado na naman. Ayo, Ni? nitan lang so. Kaso, singa, kaganang-ganan sa gaysay. Ay, kimakabal. Akas-kas ni uniform to. Ayun niya to Ay, ang tamlatan pare, sigurado. Sinirbian to'y ako laututan. Anti siya malis. Pakalikas ko. Andres si Domingo pare. Andres! Ne, akin. Hindi mamaritisan yung gadtan. Saan kami pantutungtungan nyo? Akin at saan ka rin lang nyo Insan kayo imisinis ditan. Akin pare, nanay mano milante. Ya, lanang kan atrasado. Takal niya may gagawan mo dabong iyo. Agto ka sisilbian na nakulaw mo mo. Aliwan sa taga sisirbihan. Inanarog laban. Yan siya limang kikini mo kabosan. Sira na. Antat. Samago man niya nakakasawan sa ray kimi tud abong. Ayun niya to Ang sa kini. Abangan ko traffic na lang muna. Kanyan atrasado Sirin Ay sos, kwam mo labat pare. Antaklaratan niya style. Say maong apuram layman time in taumpan na si tatukanan manager. Yatrasado ka lalama. Ay makataway kay tame. Apuram na. Iun manaya ako. Sige mo, i-istoryan nyo ni. Alingunan ko lalaingan so ng time in. Sige, itang kila. Apuram na lakala. Ayagki. Nagkini. Balibalin talaga ray ikaw siya wajad online. Lawlad say walad chapi tanlasida. Ay ni, aya. Duga. Orderan kuya. Marakap. Ay, orderan ko. Charito, amiga, watan ka ta. Charito! Ay ni, aga unasal. Tanagan ko pad bintana ay. Mani, agto na rangel ta, kahit po niya man sisilpon. Ay say maong, lubakla. Ay amiga, busy ka mo Ay, Santa Barbara, San Carlos, San Jacinto. Ay, agi, tinagtakot mo kami, amiga.
Agko amantayin loob mo. Ikinlante, taman tawagak, agmuak na rengel, kanyan niloban takala. Ini, kailangan biyan puro cellphone susang kabumbunan to. At talang kabalit sa abungda. Say pluring, mapur. Saray tutupiin to ni atakatak iray kawas da. Ay, madyara pati anganan. Ne. Amiga, akin? Tulak-tulak sumatam? Ang tinagagawam? Ay, kinlanti amiga, limaagya, tay panunot kulabat kumun iramay pupulagan tayod sayan agaw. Amay linding, palwagan, tansamay abayos mo siyak. Laon kumutla. Ay, pasensya ka ni amiga Taangga po ni, medyo nadiliak. Say pampulag ko natan. Tani, ang tamo la. Ang gapo ni, sweldo nun masikan ko. Anto? Ay aga nayari, talanon man penalty. Plus interest. Mas balag subayaran mo siyak. Ay, ang gapunin talaga, amiga. No, walam ditan. Saraan mo ni. Bayaran ta kalam lamang na ani. Sweldo ng mister ko na ani, amiga. Sige lang. Ay agi, agali kapal to. Nantawalan ni utang to siyak. Pasasaran to lang mat. Sige, balat ta. Itermon tampul amiga at antamlatan. No karakal na babayaran mo, untan mo to siyak. Dakal so babayaran ko. Ay, amiga. Agka mapaga. Leave it to me. Nakul ka ginawa minatan niya papeles. Naksawa na. Malubak pala. Akin niya. Natalang kabsabong. Pati si sinupan. O dyan Tan marutak yamin. Katawang kong Diyos. Naksawan kalalanti o niya ninasabim. Oh, masikan. Wadya ka lang. Ang bantak ka. Ay, gala, masikan. Yurong ka. Balon makarin yun natin niya asawa ka. Maong labat tayo ng mabantuak. Balang layangan sa imungot ko. Maya ka. Hantag la. Kanyan inang mabantuak. Yata sweldo manaya natin. Ay, agi. Kulaw. Nakaluto ka la. Mampinsiwak. Ayun manaya. Sayabot ko yung papa. Kulan to. Ay, agi. Pasensya ka la anak ko. Agkula ka samar. Nakasawan si papam. Si Maong. Igdan ta kalalaingan na kwartam. Magano Oh, nya. Salamat, papa. Ay, good evening. Delivery from Lasida. Ay, jata may abong di Ma'am Charito. Wadya may order yun pising, tankarni. Ay, anja. Pian nilutok la. Mabayag ka, amigo. Akin na kulong. Siya baluhan ko, kaluto ka la. Akin pati karnitan pisingat, in-order mo niya online. Asing germat di tindaan at si katayo. Agkalaki tindaan. Katawang kamot ako law. Narasanak la. Pedro, agala, tandag kad bintana, apuram! Akin, manapura ka. Akan nang kanya Katutan, talabila, wadan kanin. Akan nunglaw di tanan bintana. Alimaong, subano labano, talabila huana. Hey, kilala siya. Antun anyanin ibabagam, masikan ka la, manigsisa ka ni satan. Kala tande, singa si Dumingkon anak tayo hindi tanla. Tan, kaiba tumay aputa. Ando. Bigyan lang si kayo, tatay, nanay. Mampinsiwat. O anak, mampinsiw ka at sikar di lakim tan si baim. Mampinsiwak ba, laki? Kasyang kay Diyos po, makapaliklikit kan talaga. Maong kami madya po.
maya ka pa na ako. Akin, lablab lilaat. Akakarkini dya. Antipugdat yo. Ayun na tuwan ako. Nanakin at siksi kayong dwayay apok sulimadya. Talante. Nakanan siya rito ya manugang ko. Ayun ang tuwan to. Kulanin siya rito. Ay, katawan nanay. Ando ko yung istorya. Manaya. Walay sirayod tanay. Diya kami palami pandami ay apuyo ay ta. Inalaturan amin susuldok may manugang nyo. Agminang no to. Konsumisyon niya talaga. Anto, ipapagkaklasikan ako. Nansaman la. Agmila ka ba, ya? Para si kaman niya, be. Ipapasuot mo. Ugaw ni kalakal to. Agtunian ta, susaray obligasyon. Nasa kay, yawalay asawa. Okay. Dali. Naanilatan pantungtungan. Ay ganilata mangan kini. Manglabat ta, wala ni may keran inlutok yan. Nandi man min ng tatay mo karni baka. Ya sinabawan. Nalabay ng tatay mo. Na mapapakasal. Na manakdo kami kununahan eh. Okay. Wow! Okay. Bali-bali rayan talaga subag. Sapatos. Tankawis yala ko dyaad chapi. Orderin ko yan amin. Pian makatumbo ka kad oso. Nakaukunan. Ang gano walalay asawak. Napag. Singaak ni Marikit yan ang nangan. Ni aya ay matso. Lipstick. Eyebrow. Ay, orderin ko raya. Ay, marakap iraraya. Meka. Okay? Panagpulag lamot manaya. Natan lamay panagpulag ko lamot. Ay. B-boy! B-boy! Galapad dya! B-boy! Atuman, mama. Ne, bili ng taka Nuwalay mananapod siya yaman singil. Ibagam niya, unyay si bagam. Ang gapura dya kwa mo Atalusan mo Taon na mutak, di manid kwarto. Ag mo ibabagan wadya ka, taangga po ni ibayar ko. Mama. Ibagak. Ang gapo kayo dya. Si ibagam labat, ang gapura dya kwa mo, kwang ko. No, wala nito patanda, di aga una usula, Okay? Unor ka na ko, Tanaani, isaliwan ta kay chocolate. Matilaman niya bin talaga. Ibaga to, saran ko ni may pupulangan to. Tanong sweldo nan masikin to'y pambayar to siya. Balad na ng message ko, insintulabat. Matuwar, sa maong pagtatun kula. Enlan mo, Belinda. Akinat singa o silan kay pituran basakay. Ay, gala-gala. Mga ligkapayay lako kay. Wala lako siya to sino. Yung ganisa. Dan ang may paborito tayon jumbo hotdog. Ay nila nana, taman singilak nit si Charito. Antaw? Charito, kuwan mau? Ay, ulakad man si kata. Ay, siya maong yulupak mutlad si ka. Tas singilin kumat may nalaton sa kay 380. Ay, abay glama nagtok ni binayaran. Ay, alagar ka. Ay, yulupak si ka. Hoy, Belinda! Alagar mo! Charito! Paway kapatan sa walay bagakat si ka. Charito! Kinot si na po inyo, si Mamak. Ang gapura dya ko no. Ay, tuman. Tiniray ni akin. Ang gapo. Anto, lino mo pa. Kulanan mamam. Ipatuwa mo siya ka. Kulanto. Kin, ang gapura dya ko no. Wanda. Ako kuni babagay awadyara. Hoy, Charito!
Antang iyan narurangal mo ha. Noon tanso kagagawa mi agkamang bayar na sare utang mo siya. Ipabarangay takala. Di ban taman tungtong at barangay hall. Oy, naninang ko'y pusmod Facebook ha. Balo na ami sulong mo. Agmuantay mang bayar na utang mo balat. Agkalabay ngan, pinautang takay ang kapoy kairap-irap, insan natan. Agilay tower mo. Agilay kapal na lupam. Ay, tudas. Imbambando tula. Okay. Aga nabili niyan ugaw. Imbaga to amon wadya Ito'y pare. Ni? Sildo na naman. Ito naman dyan yung timo ta. Tabayang tinan, nagnakapan inuman. Kaya paano tumat nun te? Busy tayong lanang. Unya tua pa Domingo. Milakad si kami. Tapian naligliwa kamot. Ang may babagan. Ag mula lang mula bawasan tayo swildom. Taiter mo namin na kinin akulaw mo. Age, mangitila kay parad si kamot pare. Agay latan. Buga tayong bagang pare. Tani, si pare Domingo. Matakkan la. Talong Kaya among, trabaho labat. Kanyan, milakad si kami. Unya Tawag tua. na tayo sa may lugar yung mangkirlap. Un, Pabetel tayo. bali-bali di man ang betul-betul. Kin pare. Dali paladpan. Sige. Uninum tila. Makaulilay bisintin lakatan. Nitang kalalamo pare na Andres kalalangula ay. Katawan, ag mula nununutin tayo nagastos mo. Si Camilanin pare Roger. Suno ba atid satan? Ato, pare wa. Si Katalaso ako ulit hindi pare Domingo wa. Un pare, akaw uli kami si ka. Agkamapaga. Akin kasit ang gapuniman niya Domingo. Sweldo pa ni Natan. Tan sa kini wala in-order ko pa ni matid lasida. O paano ang sabila ang gapo ibayar ko? Ay, kulaan mo, Domingo. Ay, talaran ng takadyad abay nakaputa. Mantarya ka noon sabi ka. Aha! Asabi ang takan siya sikan matuwal kan be. Makapal sulupam. Ay, kabayo na blos yan na plagagtawan. Uwagtan ka manaya, amiga. Akin? Amiga? Ay, amiga tayo lupam. Tanman tupat ka nino akin. Siya so na pagyaman tupatod si kano akin. Tano kapigan mo ak bayaran. Matuwatuwar ka. Di ag ka man papautang. Singa ag ka babayaran. Kasing-singil. Anta? Ando kilenter kong gatar mo, nagsunak lamang papawil-pawil dia. Agkamot ang sisiputa diring at barangay, kanyan sa isantak yan ni Bagat si ka. Tanguyan mo yan ni. Nitan. Tampal niya. Nitan. Piano ni Mbis kay lupa niya mo. Utang ka. Nitan. Bunot ka. Piano na kakairate ko to. Kapigala ka la. Kasubsubta ka niya. Sayan ka magtakabalasan? Ang takot na kasirin. Galati ingurangur ta ka dyan dali, ha? Ay, ibuk mo, Ibuklong ko, buklong mo. Ang susunod ka la. Ay. Sir, antuman, tuli kayo dyan pwesto mi. Igara kayon uninom galila dyan labat. Welcome! Come on mga Sir Pogi! Lagi pare. Inariya na akar tayo. Siguradon ano kung takulan ako lakod sayang. Puno na aklamod si kayo. Natan ka ni Ulatras. Wadya tilay. Paninggoy kalabat pare. Si Camila akaulay. Unya tua pare, paulyan mo lamay akulaw mo. Agto ka na lamang asikasuan. Mas dakil jay, magaganggana pare. Mampili ka la. Mampili ka la itibol mo nini. Inggis mo pa nini, punag.
Hoy, Pogi! Ay! Ayag matata, kikan laki. Kaukulan mo ta, sumanang bayod si ka? Hmm? Siyaklay pilin. Tasig sigurado, nalingonan mo yung ngaran mo. No, siyak supilin mo. Ay, Pogi. Ay, manorder kile pulutan, antam. Dakal di pulutan, no labay mo mat. Yaklay ipulutan mo. Ayagi, impal kapti pagutod taklay ko. Singaklalay na natutokso. Ang tuya, gala Domingo. Ag ka natatakot. Nay. Para Domingo. Atin? Magkataing ipon mo? Abot ka mo. Miss, paputang mo pa ay karo mi ay. Tani, bantayan to. Un Pogi. Siyakla sa kulay. Shit mo't Pogi. Jakit abay mo Iorderan mo ko na alak ko. Tauninong tadwa. Say alam niya pulutan ta Pogi. Amay bulalo. Tulansano ka. Yan say bunbunanit. Agaong kapoy. Tanaga na siya siyang talon. Ya atalapos na pison. Wow, pare. Maganggana. Amo siya kay katibol ko. Si Kalabat lay. Ang gabi ka abay. Pare rin eh. Ay, kiyan sir, puros ko pa dolari ibiba mi. Saksakilay at tilak, iterkulad si sir, si Rosana. Antikwan mo, miss. Sa ngaran to, Rosana. Ayagay, ngaran labat, champion. Sige, tawag mula si rin Miss Beautiful. Alakis-lakisin ko la. Okay sir, nitan la. Rosana, paway ka la. Oh, Pogi. I'm here na. Come in. Malitit yung taga Pogi. Sarasarag punye. Mamaya ka, miss. Miss. Sasatan may ibabagin mamamangari. Rosana, kinuuntan eh. Kulaw mo lang. Lagi, pumanad. Kakasyo pa ng tiktik eh. Magkapauta. Hindi tangkila. Umbat ikakla. Unalisak lang dyan pare. Ako labay dyan kapariya. Hoy, Pogi. Hoy, ako kinabatikan. Pawil ka dyan. Pogi. Pawil ka dyan. Agi, alabas ko iminom Alikatan akad sa Maynila mi. Balat ang kampanon. Bawasan niray konsumisyon ko. Napod sama na kulaw ko. Sang kangirasan. Neh, Majak laman nait po nagkabud Talaran ko. Umpan matupak kag nakaldiro. Mahirap lah. Mangkalkal na kailo kasi kaputay. Oh, mine lagage. Mine. Mampilikilad sa ray lakok. Garantisado. Mamura. Quality. Tan affordable irain amin. Kanyan sigila, mampilikila. Limited edition only Aging jarito. Ente gagaw mo. Kinatagaboy rati kaus ko. Ang sapatos ko. Ane. Kinatagalim ka. Hindi ka ba ito ni Bagaya? Ay, si mabikan siya. Maong yalake. Ne. Abo ka ne. Ay, kapigan ka niya kaaral yan ng bisyo, Domingo. Ingulog na kaawa. Kulang to'y suldom. Anja?
Igay ni bagkonte badan. Ka? Ang alib siling ka. Pati ate brief komputer akaram mo nilalakuntan. Nalalabas ka lang charito. Kulan ito pala yung gagawa mo. Ay, puro sa konsumisyon na iitor mo. Mayroon ka ante, pati anak mo. Agbo na si gasod, kakasilpon mo. Ates, sekalan ates, puros gastos, antam. Hoy, Domingo! Ha? Alagar ka pa? Antis mo akya inasawa, ha? Akapat mo lan unya sugalik? Unya sukagagawak? Akin at inasawa mo akni ay? Hoy! Say gabay kon piyasawanan saman, mayaman! Hay! No akin at si Kaswa Pilik! No antoy kagagawak ng saman, ang gadnatan ne, kanya nagwakso sa bulan! Atalusan mo? Numamay nun sama, natan. Asawa mo ay napagkubon ka sa obligasyon mo bilang ina kan asawa. Aliwan, bilay, marikik ka. Tan pati arate kagawaan ko, akin na inala ko. On! Ilalakok! Tay bayar kud saray utang ko! Takulang suswildom! Ay, sus ka charito. Numaong ka kumunya asawa, ya mo usar na dandi ka kanaan so paniirapan ko. Agkaw laragat utang. At? Antoy labay mo nagawa? Siyan? Gabagabay ko? Pinirdin ni aming pinsan so panangarupin si ka. Balat mo si katuti labay mo. Di sige, siyan mo siyan. Balat antis tunta na. Isitin kunita niya silpon niya. Sayang silpon sa kadarli pa naman nita. Diyos manubagod sa ito. Niya. Ay, ayop ka! May cellphone ko! Ay, paano na may panla-live selling ko ay? Paano na? Ay, mansyan tala Domingo! Mansyan tala! Tan si katutan pinablimiran dumarangal. Susulat ng Domingo ya malalapod. Basista Pangasinan. Salamat sa balbalagad kuntalan ay impangiter mo na kumpiyansa sa isayang programa. Tapian pangidugutan mo na sayay problema. Wajala sirin niya itor kumat. Subutang kon paliwawa at sikagik. Bueno, sa tay problema mo at medyo walay kabulatan tuntua talapod. Problema sa nasawa, antayo agagik. Ang apoy matalo na lawas kumon, dyan pa namalay. At sa pantatalusan, tan panaaruan na sa sa nasawa, ta si katutan, so sinambaan niyo, at katawan, tan sinambaan niyo, at say husgado, no inirman bilang sunang kasalan niyo, at nansambaan kayon manaruan tan mantulungan. Bangbalat, no maminsan, wala ray makakasbel, tan mangiitir na tukso at balang sinansakay. Tapian ungkapoy, sa panamalay. Lapagan ko sa paliwawa kagik. Talapod, ampan, nanaandi ang kamatlangan ko'y oras sa akula mo. Talapod, ayaman mo na sa trabaho. Trabaho, di no siya, usumpot ka dabong at ang kapulay, nagawaan nyo tanaksawan ka. Sa niantakyan ni bagak at antuno ipashare mo si akulaw mo, ipashare mo. So, sa tay anak yo, may manbanding kayo dita ng paway, mga kayo, paway, pashare kayo. Tapi naligliwa mo si akulaw mo. At aliwan puro sa cellphone, so bubumbunan na balang sinasakay taan tayo agagik. Si katulatan, so mas lakyan nagagawa. Yan sa kaya pamilya, matalagkilan manistoryaan, matalagkilan makapantungtong. Yalapod ang dilay, sang kamulmul na lima at sa tay cellphone. Untan tumutad kinin akulaw mo. Iya bawas-bawasan to kumon so sa tay. Panagbumbon ito na cellphone talapod at tukila na asikaso te anak mo dan sa kini dyan kuan mo ya pambubumbon to cellphone at nanaaya ti anto ka man lari na ninang to at saliwan to dan singagan na pangkukulkulan nyo
talapod makakakautang. Isisingag labat at saratay. Sa saliwan, iagamot lamang tanto na nausar. Na pansisingagan labat na pankukulkulan yun sa nasawa. Sa inibaga kat si kaagik at agayo kumon. Mansisyan, takaskasyan mo at susate anak yo yan anapituan tan makakanengneng na aliwliwan na kagawa. Tan sa kay ni manaruan kayo kumon. Agyo itutulok yan sa kaya bungatlan mulmulag. Ya, pangkulkulan at sangagan na panbuyakan anyo. Amin ya problema at wala solusyon. Tan kumon, sarayan bilin ko sumakapangiter, naliwawa.